kuidas inimesest saab see, kes saab? Kas olulisem on keskkond, geenid või hoopis õpetaja? Ma arvan, et see, millega me siia ilma tuleme, käib meiega kaasas sünnist saadik. Ja kas see realiseerub või ei realiseeru, sõltub tingimustest. Me võiks ju mängida mõttemängu. Kui ma ei oleks sattunud 3-aastaselt Eestisse, vaid oleks jäänud kusagile troopikasse või Ameerikasse, nagu see mu isa mõttes oli. Ma olen rahul, et seda ei juhtunud. Sattusin oma kaasavaraga sobivasse keskkonda, mul oli kujunud suhe selle maa ja selle loodusega. Muidugi kes teab, võibolla oleks minust kusagil troopikas saanud midagi sarnast. Kes oli sinu esimene õpetaja? See oli üks jahimees, Hillar. Ta tundis väga hästi loodust ja tal olid ka äärmiselt peened vaistud, näiteks arenenud Anne leida linnupesi. Ma olin siis 13 aastat vana. Läksime sõpradega pajuoksi tooma. Sinna kanti, kus on praegu Mustamäe haigla. Seal on muide senini üks lepik ja künnivareste koloonia, kraaksuvad seal ja teevad oma pesi. Tol ajal oli see täiesti metsik kant. Mustamäe linnaosa polnud olemas. Järsku käis püssipauk, üks mees laskis varese maha. Me jooksime juurde, olime hämmeldanud sellest, kuidas mees võttis surnud varese, toppis linnule vatti kurku ja haavliaukudesse vatitopid, pakkis linnu ajalehepaberisse ja pani väga õrnalt oma seljakotti. Me küsisime, miks ta seda teeb. Ta vastas, et teaduslikudel eesmärkidel ta kogus zooloogia ja botaanika instituutide linnunahku. Hillar oli jahimees ja niimoodi me teda alguses kutsusimegi. Ta võttis meid, poisse, oma retkedele kaasa. Minu arust oli tal see maagiline omadus, et ta oskas õpetada. Temast kiirgus teadmist, milles sai alguse mitte ainult minu, vaid ka mitmete teiste bioloogide ja zooloogide tee. See sama Hillar, see sama metsik, 6-klassilise haridusega jahimees, on antud mitmedele põlvkondadele väga palju. Kuna mina valisin endale eriala temalt saadud tõuke tagajärjel, siis oli meil hiljemgi palju suhtlemist. Hillar oli ka see mees, kes kasvatas Rein Marani filmide jaoks linnupoegi ja madusid. Tal oli hea käsi selliste asjade peale. Niisiis, õpetaja oli sul hoopis lihtne jahimees. Aga miks on kool oluline? Mõtleb. Kontaktid on olulised. Meenutan oma ülikooli 1950. Tartut. Olime pidevalt inimlikus läheduses kontaktis oma õpetajatega. Praegu, nagu ma aru saan, käib väga suur osa õppimisest interneti kaudu. Antakse sulle ülesandeid ja siis sa internetist otsid, töötad iseseisvalt. See pole ju paha. Ainult, et sel juhul ei ole õpetajal niisugust vaimset mõju. On väga oluline, et õpetaja suhtleks oma õpilastega isiklikult. Kas inimlike kontaktideta toimib võõrandumine? Mäletan ühte korda, kui ma läksin koolilastele esinema. Küsisin enne, mis võiks olla see aas, mille otsa oma konksu riputan, et saaksin kiikuda. Mis võiks see märksõna olla? Õpetajad olid ühiselt leidnud, et see sõna võiks olla võõrandumine. Ma mõtlesin, et see mind palju edasi ei aita, sest ma pean just kui hakkama praegusel ajal toimuvatele protsessidele hinnanguid andma ja ma ei ole pädev seda tegema. Läksin ja hakkasin rääkima elust, mida elati siis, kui mina olin nii vana, nagu oli see saali täis lapsi. Ma meenutasin mitte ainult üksikaid seiku, vaid ka seisundeid, aga ka üldiselt mitte vaid üksikasju. Missugune oli meie üldine seisund siis, kui oli suur sõda oli lõppenud
kui isad olid kas rindel langenud või kadunud ja ma jutustasin, missugused olid mu klassikaaslased. Jutustasin suhetest alkoholiga, tubakaga, kõik võimalike asjadega, millega noor põlvkond praegu kokku puutub. Tead, nad kuulasid mind 2 tundi vaikides. Pärast öeldi, et selles saalis ei ole niisugust aplausi veel kuuldud. Võib-olla väga vähesed vanaisad räägivad niimoodi oma lastelastega. Ja see vanema põlvkonna vaikimise kultuur. Ma olen alles 10 aastaid pärast ülikooli lõpetamist teada saanud, missuguste hirmude käes vaevlesid nii mõnedki minu kursuse kaaslased. Me peame neist hirmudest üle saama ja kõnelema oma lugusid. Mida veel on vaja lastele õpetada, meelde tuletada? Looduse jälgimist. Seda ei tarvitse alati teha metsas. Nii lihtne on tõsta pargipingil istudes silmad taeva poole ja vaadata taevast, mis meie üle laiub. Mitte tõsta silmad taeva poole siis, kui sa lähed hingehädas kirikusse ja satud kirikuvõlvide alla ja siis vaatad ülesse poole. Ikka päris taevast peab vaatama, sest see on nii rikas. Taevas on igas maailmanurgas, aga ma arvan, et igal pool on oma iseärasused. Ma märkasin Islandil, missugused pilved on liustike kohal. Eestis ei näe niisuguseid pilvi. Mul on kombeks taeva vaadata ja ka sellepärast, et olen alati otsinud röövlinde. Nende kohtamine on elamus. Ja see on kõrge kvaliteediga elamus, sest röövlinnud on toidupüramiidi tipus ja omamoodi kvaliteedi märk. Kui maastikul on röövlinde, siis peab seal all terve püramiid olema. Siis on maastik rikas. Ja ma olen näinud, mismoodi viimase 60 aasta jooksul on Eesti maastik aina vaesunud. Selles mõttes, et taevavõlvilt on kadunud röövlinnu siluet. Nii et õpetage lapsi taevast vaatama ja mõtestama. Mis on sinu meelest tänapäeva noorte kõige suuremad raskused? Ma olen noortele inimestele üritanud mõista anda, et midagi hullu ei juhtu. Kui pidada meeles, et on olemas püsivad väärtused, mida ei muuda ei lipp ega parlament, olgu see siis Toompeal, kusagil Kremlis või Brüsselis. Kui kurg teeb soo peal häält, siis teeb ta ikka seda sama häält. Ja see kostab ikka ühtemoodi, nagu kostis tsaari ajal, mil teda kuulas Indrek või nõuka ajal, kui kuulasin mina või nagu sa kuuled seda vabas Eestis. Need on muutumatud hääled ja muutumatud küsimused. Kas see lind saab meie kõrval oma elu elada? Ja kui su orientatsioon on väärtustele, mis on püsivad, ega allu rahale või mingisugustele vooludele, pagidele, tormidele, mis siit üle käivad, siis ei ole sul mitte midagi hullu karta. Ma räägin seda omast kogemusest, sest arvan end nende inimeste hulka, kes on orienteerunud püsiväärtustele. Sellest on mul elus olnud väga palju tuge. No võt, selline tuli siis, selline mõnus lugemine intervjuu Fred Jüssiga. Mees, kellel on palju häid mõtteid, taipamisi, elutarkust, sügavust. Kas teile meeldis ja kuidas teile meeldis, andke teada ja olge ikka vahvad!